Subhanallah. ꯀꯣꯐꯦꯠꯇ꯫ Watukufu wa baada, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwezi watukufu, kwezi masudjae, kwezi walio na imani, wajuao ukamba ne lidunia leo riwaswili harumwa mharibati, riwaswili mona taabu, riwaswili wakati ulio amba ne zidza de za bala harumwa masiwa yatru kwezi. Donc wananya watukufu, karisina barnamaji yangina kula suku tsihimi pvani haumwenyesani amba izi taabu zatru pia Asumani. Watukufu, tsimwenyesani itarehi rangu wakati wa Ahmed Abdallah Abdurrahman, riwaswili ta riwaswili leo ini pvani. Tsimwenyesani itarehi ya Asumani. Tsimwenyesani zitimbi za Asumani. Tsimbuliani itarehi iyo pia kwezi watukufu. Tsimbuliani itarehi iyo be shikomori, na ika ule kapvelehwa inrasoma, memu ntrambo dazipvinga, be wakomori woyelewa namna yangina. Iyo de heli ya mkomori. Tsimwambia namba tsimbuliani tarehi ya Asumani, rangu wakati ashuka harumwa ilidzao la mmahe. Izo tsimbuliani tarehi. Tarehi iliyo amba kamwapvendzo para mtru wangina. Pvani dukani. Namwende rabzi mwatembee. Namwende namwe mwatembee rabuzi. Be tsina hazi. Ewa. Donc wananya, itaabu ya umkomori waye waye, na umsungi ya umkomori waye waye, ana shitru harumwa ishitswa yahe, umkomori waye waye libouchon la shitswa lahe lina shitru yirwa ukibri. Umkomori ana shitru yirwa ukibri. Ye kibri ini ila hapvi ta iwaswili hapvi. Mkomori de umwanadamu aliyo amba waye kajikubali, wakati iliyo amba afanya dambi, akubali amba kweli tsifanya dambi. Iyo rari. Harumwa wakomori 100, watsano au wararu de wafanyao madambi, wakubali amba kweli tsikosa. Na pvo nakosa nisaha mswamaha. More namna pvwaimbwa. More namna rapara mwananya aimba amba swamaha iyo de aula, haina zisilamu zakosana. Mwezibe, kula zisilamu zakosana, swamaha iyo de aula. Na kapvwajika swamaha, pindri iliyo amba kwakubali, na hika kapvwasi umoja akubali amba tsina kosa. Watukufu na mtafadhali, tsimwambia namba ne, tsimpaka bega mieni wananya, izije muzini, mutsoka umuziti ya pvapvo, mpartage video. Tsimwambia namba harumwa ukweli, ya uonesa haya. Pvwa wantru orongoa amba bega odungwa ta, wantru pia uhudunga. De ma part, de ma part. Izi fikira nazi nizitowa harumwa ilibangwe lini pvanu. Namvulishe ha uzuri, de ma part. Izi fikira nizitowa harumwa libangwe lini pvanu. Na izi trongo nazandrisa uzuwana na zizo nzirongowao. Wallahi la-adhwim. Rasa kapvwalawa mwana mkomori alo harumwa ilibangwe lini, amba izi trongo azilaguo pvanu, wantru wasizona. Na hirongoa amba tôt et tard, mutsoona trongo fulani. Rasa, namuamini, pvwa wana wa Komori wawana umbwana raha na bega. Pvwa wana wa Komori walo harumwa ilibangwe lini raha na bega. Be, izi trongo abega zandrisa zuwana upvanu, wami de ma part, na hikapvwa wantru wasirongoa amba abega dunia pia yo hudunga. Wallahi la-adhwim. Izi mbwana na commencer pvanu. Nizuwana harumwa libangwe lini pvanu. Djeli kaya kamba mkomori. Mana mkomori, waye kamba ulalawa, yani, ulalawa pvwahano fulani ndako djo nambia. Ula somo tapara hapvi ndako djo nambia. Yani mkomori, uwo, Mngu naritowe harumwa mashaka. Be la udjeli, izo rizilagua wantru lo harumwa libangwe lini, amba pvwa considération ya zizo zilagulwao ezi faida, zitrongo zionehwa nao direct. Badi, wallahi la-adhwim. Tsisi hami namba ta wamdungo Ustadhi Djibril watsombira bega. Tsisi amini amba ike lazimu ta wo wamdungo Djibrilu, ike lazimu kama wambiri ya bega. Izo nde zikweli watukufu. Be shikomori, iyo masikini raharwa maudziro swafi. Raharwa maudziro swafi. Na iyo nde différence yatru. Tsimwambia namba riumbwa masiwa manne. Be différence yatru, ishisiwa ya Maore, waripvi bandza bole. I différence yatru wasi na wao. Wao wangalia nde zifaida ze ntsi yao. Wangalia nde awani yao izifaida ze ntsi yao. Ha ukweli. Tafauti na wasi. Wasi udjorenga mwidzi. Ha? Be unu mwidzi wa Shimoroni, au mwidzi wa shibwahano fulani, uwo borwa mara alifu. Raha na mwendza ankili, raha na mtru atowa fikira, alawa bwahano bwangina. Komori nde namna, i Komori rumbwa namna iyo. Na iyo nde imana, amba karitsodjuwa ralawa pvani, tarapvuwa rapara pvani. Ha izi fikira za shinamna rilo nazo. Watukufu tsilihidza, be iyo mana wamna mola gwambendza rilague clair. Wallahi la-adhimu. Iyo nde tafauti. Ha? Mana karitsorongoa amba karaumbwa masiwa manne, rumbwa masiwa manne. Be, ishisiwa ya Maore waritala, na zizo waritala nazo, tsena na watale swafi, waribandzushiye swafi. Be izi fikira zatru, wasi rahidza karilele. Wa Maore tsi nde namna ya mafikira yao, yayo ya mbali na wasi. Harumwa izi faida na izi nafuo zao. Wa mbali. Wallahi la-adhim, na muamini izo ndzilago pvanu. Wao wa mbali harumwa izi faida zao. Wa mbali par rapport na wasi kwezi watukufu. Wodunga nde zi faida. Wodunga nde zi faida za ishisiwa yao ha kweli. Wodunga nde zi faida za ya malezi yao. Pvapvo waritala. Wasi kula moja mengoni mwasi ahimona mnyawe, asitsaha wona amba Zirailo amrenge mnyawe. Mwelewa? Kula wasi, wallahi la-adhim, wasi. Kula mona mnyawe. Wepvendza bwe lidzito tahilibala, aona amba madza zireilwa mrenge mnyawe. Iyo de tafauti bole ya atru kwezi. Faida za intsi, wananyatru wa Maore wotsanganiha pvwadzima, wawania faida za intsi yawo, wotsanganiha pvwadzima. Mkomori, Mkomori, Mkomori. Namvulishiye Mkomori. La yamsaka ulilahi. Iyo ajali. Mkomori iyo ajali. Haika Mngazidja. Waye, waye na waye. Madza iyo ajali watukufu. Ahika Mndzuwani ngarimalidza. Rimalidza ridzuwe na ntsontso ramidzana. Mndzuwani. Waye na waye, Mndzuwani na Mndzuwani. Iyo roho ha roho. Mwali nga wamitsi djifetefete. Tsidjuwa twa ntsu watiyao. Vapvo ipvo rahidjo malidza, shisiwa na shisiwa, yayo maondo. Ilo djendo, muhakaka. Wallahi al-adhim. Na izo de zitrongo zilo yamba Castor Vinga pvwahano. Mwelewa watukufu. Mpaka ikamba umwana wa fulani. Yo kamba fulani arongowa. Fulani arongowa, vapvo oho. Izo de zarangamidza ya masiwa yatru kwezi watukufu. Ntrambo, unafiki, shidadabirina, uzandiki, ushetwani, sahiri, ugangi. Na ika kusu yenshi ha unafiki Komori. Na hika kusi mnafiki Komori. Na hika kwakubali uyenshi ha zintrambo Komori. Na hika kwakubali uyenshi ha uwangamidza wanyaho Komori. Wallahi al-adhim kuna uyenshi. Kuna uyenshi. Interdit, impossible. Kakwaenshi ha uwidzi. Kakwaenshi ha urapvo. Kuna uyenshi. Na muamini wananya watukufu, yo de imana namwambiyani. Mwono amba siku zini tsirengeledza telefoni ndjema swafi. Wawasaliya pvanu kawasidja. Mana abega rengeledza introngo zi ya ndjema swafi. Vapvo déjà roho zisikodza qualité zini. Watsopvendza abega kaharwa mna bombo tu. Mwa bombo wa telefoni. Mana da bega be, wo mtru mtiti, wo karimu djamba la wahabi uhabi. Izo namuamini, izo nimwambiyani. Basi wallahi al-adhim, rangu na commencé direct pvanu, ta ileo ini pvanu. Wasi karidjo dzama ramba ntrambo. Billahi wa rasuli. Djeli Mkomori akaudunga haki. Amba risungaliya kweli haki. Hayi, wanyawe. Wanyawe. Ha? Kapvwasi mtru, na hiwona bega sipara 83, na vapvo ha Comores Actualité, watukufu, iyo ajali. Iyo ajali. Tsimwambiyani iyo ajali. Yelewa? Iyo ajali. Na iyo de zirenyesao inamna ya ushifuba moro watru, namna ya iheni, namna ya upeu, ya maupeu. Mwelewa? Namna ya maupeu yatru, maupeu yatru, wallahi al-adhim. Watukufu. Na ika ntsanla gweshtu pvani, mtsotsaha mrongowe amba abega na heni. Be abega kasina heni. Namvulishiye watukufu. Namvulishiye, vapvo tsi wami weke, be na wangina yo de mana nlago pvani yenyese pvani. Surtout kwezi watukufu. Mana tsina pvwahanu pvwawendre kentsi ntelefoni, au navongoneyana na mntru, nilague trongo mordezini. Namvulishiye. Narivulishiana kwezi ile pare rishanje. Ile pare ribuzudze maendeleo. Kumsalamu mtukufu. Abo mba utsa direct labda. Wakonda lirati. Aba u labda tsaka. Ngia wangalie. Wakutsaha mwantrini? Tsisina ntsilinda basi. Dans 2 semaines, 3. Insha Allah. Basi wananya namngalie hadisi tsiyo. Namngalie hadisi tsiyo. Watukufu namuamini zo nimwambiani wo kwezi watukufu. Namngalie mahususu nisiregea pvani, nirongodze wananyangu, mahususu wananyangu wa Ndzuwani. Wananyangu wa Ndzuwani. Ndeni warongodza upvani, wananyangu wa Ndzuwani. Mana wami uka hari wambwana pvani, namtunde hadisi nimwambiani uyo. Pvo nayelewa amba Mbwanazini, na hika ritsodjuwa renda mbeli, na hika bega, sa hika amba waye weke, nda wana Mbwanazini. Pvapvo wami nahiwona mnyangu awana Mbwanazini, namvulishiye watukufu, nahiwona mnyangu awana Mbwanazini. Ahingia harumwa izi connexion zini. Wamu mpartage. Nahiwona mntru amba ifaida yahe, yisimrema Asumani Azali. Wamu mpartage au maximum. Namngalie suku ningia oharumwa Radio Kazi, au nsungalia pvapvo. Namngalie partage nifanyao pvapvo amba yo heya. Mana wamu partage partout, au maximum. Namngalie wananya wa wana Umbwana. Nahendra tatsingia nsuangalia. Wamu partage au maximum. Amba wantru pia wawone. Namvulishiye shitru nimwambiani wo kwezi watukufu. Basi wallahi la adhim, la udjeli. Nsimwanyesani hadisi iyo, namwangalie mwahiwona ma Africain wale. Wangia harumwa izi réseaux. Namngalie watukufu, nsimwanyesani zikweli zilio pvani, namngalie ma Africain wale wengia harumwa izi réseaux. Mtsuwaona amba wadungwa ta 25 000, 30 000, 40 000, 12 000, 25 000. Mana ntrini wantru wale wadungwa unamna ile? Pvale wantru wale kawasina wandzani wale ndo wawadungao, zile partage za wantru wadjibiwa una izi mbwana, wantru wale waziwanao. Namvulishiye wananya, namvulishiye ha uzuri, basi namngalie wasi, rakubaliana amba risuwana Mbwanazini. Nde wasi rakubaliana amba risuwana Mbwanazini. La udjela bega hingia pvani. Hadji Mbaye Swalihi hako mpartage. Facebook FM ampartage. Komori ntsina mpartage. Wantru wao wampartage. Wallahi la adhimu suku ya rara mwezi, Barufu ampartage. Yaani Badrudina ampartage abega. Yaani djerika harumwa mbwana ndzima. Amba kweli risuwana mbwana ndzima. Wantru wao wahipartage. Mana, yaani, wami nahingia pvani, ntsodjuwa nipartage harumwa ezi groupe pia nilo nazo pvani. Basi kula mnyatru ruwana Mbwanazini, la udjela ko partage, partage, partage. Wontsi angia pvani. Wallahi la adhim mwatsona amba Asumani atsofusa masera. Wami namwambiani, Asumani atsofusa masera. Madjini. Yelewa? Madjini ya umro wa hankabwa yatsoheya. Be, abega hingia pvani, mana kibuda atsaha mpartage abega. Waye kasina groupe nyengi alo nazo na uso pvapvo. Au wantru watiti wamwangalia wabega pvani ndo wadjibiwao. Namvulishiye watukufu, tsi nde wantru walo harumwa ezi mbwana, yaani wanadamu waelewa wamba kweli mnya unu ntrongo ina ilaguwao, pvale tsi wasi na wasi. Wasi na wasi tu ruwana ezi mbwana, kula mntru na wivu na mnyawe. Amba ule asudungwa na wantru wengi. Ule mwezi be. Wasi na wasi tu. Namvulishiye wananya. Nimwambieni kweli, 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 kweli. Amba wasina heni. Heni ya Mkomori yo ndziro. Laudjela be ngangia pvanu, Hadji Mbae Swalihi hangia pvanu, wantru wao Fahardine, amba pia risikubaliana. Rahingia pvanu ripartage video za wantru wao. Wallahi ladhwimu isirikali ya Komori yakotsuwa izinguo. Na muamini zo nimwambianiyo. Ba be ngahilagua pvanu, me mwalagua jeje. Ha? Mustadirana sene mwambia be Azali amba, ngalia wa 85 personnes nde mdungao. Mwana mwendza masera, ule mwana mwendza masera, alio Maore kasifete shitswa. Azali samini. Be une fois, idunia isidunga, pia wanyahatru, pia rwana uzimbwana wasipartage. Riwana mbwana namna iyo. Watukufu, wallahi ladhwim nde zirezo zini. Na uzo zako mzulisa Ambari na Asumani. Be wasi, tsi nde namna iyo. Ya maesha yatru, tsi nde namna iyo. Wahila mnya walagua trongo zilio amba za hayiri. Mnya we tsena, fo endra zunguhe wana ntrongo wa umkontre mnyahe. Na mvulishe zo nimwambianiwo kwezi watukufu. Wallahi ladhwim na muamini zo nimwambianiwo. Be laudjeli rikubaliana tu nde harwe zimbwana za izirezo zini. Mbwana zini. Na muamini une fois be ngasidungwa na 25000 personnes. Awa sidungwa tu mori nde fundi Djibrilu. Wadunga ba Fahardine sidungwa mori nde fundi Djibrilu. Wantru pia wasidungwa halile. Tsimwambia namba Ambari, akotsuwe likaza kala tsendziani. Na muamini zo nimwambianiyo. Be, wahimwangalia. Yelewa, zawo video za wantru wa isirikali, Habari za Komori asingia, abuzu, ahizi partage. Yelewa, ahizi hedza. Abeka waye adjipare nde pvanu, Comores Actualité pvanu. Basi, be wami tsiamini Comores Actualité. Mana nsiamini amba yini mezwiri yazo, wani wantru wa kweli. Wakomori mwahikubali kamwe wakubali. Comores Actualité wani. Wani wanadamu wa kweli nde mana be ngarongoa amba asidungamana na wao ta mpaka obu. Wami tsiwaamini. Mana djeli tsika harwa media yangina. Ibwabwabwa ni itowa pvanu. Yatsoka pvanu warenge zimpesa ze sirikali wantowa. Pvani maraheya, nde kawasijua ivaleur ya Abega. Be Asumani wa Azali, asuyelewa ivaleur ya zizo nzilaguwao. Wallahi ladhwim. Yelewa, asuyelewa izivaleur ya zo nzilaguwao. Malgré mezi ya masiwa yatru taabu. Djeli zini nakolagua pvanu tsika mwana Mmaore pvanu. Amba nisuwani ye Maore. Mwatsoona ntrongo. Mwengoni mwa ntrongo, mwengoni mwa maurwembu. Ha? Tsopara mwanadamu, ndzini ya mma, ndzini ya mma. Wo waidungwa na dunia nyengi. Nyengi. Ngalia tu na mngalie watukufu. Dunia nyengi. Ule mtru, ndzini ya mma, kala mmaho, kala mmaho. Ha, mmaho kadha, didididi, didididi. Na mngalie watukufu mtsoona. Wantru kawatsodunga ntrongo zilio na faida. Ntrongo zilio amba risuwana na djini. Laringamidzia wanadamu, laruulia wantru. Na mngalie kwezi, namna ya Mkomori. Twabia za Mkomori. Na mzangalie. Yo nde mana nimwambianiwo. Amba na mke radhi mbauhe Maore ya wantru. Abeka sirege amwambie na mbauhe Maore ya wantru. Elewa? Masiwa mararu. Masiwa mararu. Wallahi ladhwim. Na mngalie. Maore wamwana haki yao. Na mngalie wao shisiwa moja. Washashi. Woribate harwe zirezo zini pvanu. Woribate. Na mngalie Maore mwangalia Maître la Première. Haizi faida za Maore. Woribate. Wao wasuyelewa mana ya ungwana wa intsi yao. Wasuyelewa mana. Na pia wasi rina telefoni. Kapvwasi mtru leo pvanu pare maha yangu ini kasina telefoni. Pia Wakomori walo Farantsa. Pia. Be twabiya de iyo. Ulala wa Ndzuwani. Yelewa, haule he mafikira yala yatoao. Mwezibe. Wallahi ladhim. Zitwabiya zatru, izo, zide zarihentsi harumwa maondo yani. Yelewa. Watukufu na muamini. Na ikapvo wantru warumwa mabega udungwa na wantru piya. Wami unsona haya. 96 personnes. De wamdunga wa bega selon ya izi mbwana bega zuwana upvani. Mana mbwana za bega zuwana rangu wa commencé. Izo ntrambo. Na muamini kwezi watukufu. Izo kapvwasi mwana Mkomori amba ne, franchement, izi namna niatakeo. Amba waye atake namna natakeo. Direction Baiti Salama. Namna natakeo. Amba ta djeli nako pvinga train. Namna tsonde komwe Baiti Salama. Djeli nako para train. Amba iso waswili Baiti Salama. Namna ko waswili. Wallahi ladhim. Yelewa, djeli nako para bahati ya umla Azali. Nako mla. Izo wantru wasijua kwezi. Ha kweli, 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 kweli. Amba bega, djeli nako mpara Sumani. Umla nako mla. Nako m écraser. 100% nako m écraser. Wo ndo mwanadamu nako rongoa amba tsikubali. Même ntsitika djukuma. Amba tsitowa roho. Ya Asumani, ayi. Iyo taka tsakolisha. Ta tsako mwamina mbafu. Tsako mwamina mbafu. Na hika même mzinga. Nako mtsera, tsera, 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 tsera. Amba wa nyama yahetru. Wa mitsudjo watso ibua qualité zini. Wa mitsudjo watso djo bua inyama halini. Na ikada Sumani, nako mwambia Mwezi Mungu. Amba tsikubali, tsitiki djukuma. Ni uwe mtwairo wa Sumani. Numbele he kiyama. Izo tsi bêtise. Wallahi ladhim. Wala iyo tsi la pvatru. Yelewa. Na ikade likanye bali, mana ule tsi mwanadamu be lekanye bali la Asumani Mkabwabwa. Ah non, c'est pas vrai ça. Shintru iliyo amba kaiwono haya. Mori kayadzwala na baba na mama. Badi pvapvo. Yelewa. Nako mwambia Mwala Mwezi Mungu amba udo juao. Na ika isibabu yangu nendra umoroni, Asumani namuwa, ntsenda Moroni. Ya Rabbi, ntsojua nendre. Kaude iyo, Asumani, ah non, nako hutsera, nako hutsera ta inyama yaho nako itsera uri vilivili. Na hipara ibahati. Yelewa. Donc wananya kwezi, wasi wa Komori, karisijua imana ya izimbwana zini. Karisijua imana. Wallahi ladhim. Karisijua mayesha ya rangu izama zizo namna ritambihao. Namna risufreo. Iyo de imana kwezi watukufu. Na hiwona wantru, mwono amba lo mlo shitaki, mwambilo itini. Mwono, tsimwambia namba namlishe question ya Maore, kaya mpasani. Kaya mpasani, wala kaya mwamani. Yelewa. Namlishe, wa Maore, wasi de rilo na wa Maore, rikentsi wona wa Maore hunu. Wasi de rona izema warifanyao. Umezibe, na hika, wasirifanyia mbovu, be namurilishe de wasi rilo na wao hunu. Riwone izi ndjema na izi mbovu. Mana ndjema wasirifanyilia. Yelewa, na mwanadamu kashifanyilwa ndjema pia. Yelewa. Izo de zikweli wananya watukufu. Yelewa. Musikentsi hoho. Musikentsi hoho. Na hika msa mjue situation iliyo Maore, na muje Maore mje mwone situation, wanyu mna nationalité za Shifarantsa. Kamwaziwa, wasalia mka Maore, mbiri Maore, pvo mlio Farantsa, de mtsaho mdjenyese Farantsa. Na mbiri Maore, pvo de mwawaswili Farantsa. Pvapvo neka mtsa mdjenyesa Maore pvale Komori ne rege Komori. Tsimwambia nupvo djana pvanu. Ama introngo iyo, wa mabega tso ikubali. Iyo même wami ntsilawa na wantru. Nlawe na wantru mabareni. Tsi wa Maore. Aha. Mwahizidi zidi. Mwahizidi zidi. Wasi na wasi de rilawanyu wahilawa risilawa wajau. Amba karisaha wa Maore waja wapara izi mbovu ziripara Ukomori. He dunia. Heli dunia. Wasi karisaha. Wa Maore wajivukisha roho zawo. Wamtra wa Zirailu. Watrala ya Mazirailu. Basi. Uyelewa wananya? Ritsorongoa amba wasi rifu, rifu, basi wa Maore, risaha wa Maore wafe wajau. Ritsovinga zatru beramu. Rangihe, aha. Vanu wa Maore wavukisha iziroho zawo, wamtra wa Zirailu. Basi tauna mtra wa Zirailu. Wasi wasi ne risi mtra la Zirailu ama risizungu wa Maore. Vani wa Maore waregejeje. Ha? Wajo wampare deni. Dedeni da walele. Watukufu na mtezi j'aime, be video yo itsomenyewa kaka mwaelewa. Na siku zina imenyewa vavo paka une semaine. Une semaine. Siku sita kamtsonona. Wantru wo waenda ta wa pirate, vavo wafanya zo wasifanya. Kaka mwarema izi j'aime, mwa partage video, wanyule mjuwao. Yelewa. Donc wananya kwezi, iyo de imana, wasi ritsovinga zatru beramu, rumwambieni suku mtsohimao. Mwamoshika upareni ho. Mwahimoshika pareni ho Farantsa ho. Au mushika pareni Komori ho. Wasi hunu waja urisishuka. Ribwanyese wamba wani pia wanu wantru wa Komori. Au wa Ndzuwani. De washuka upareni warongoa amba. Ha? Wasi ne ritawa ufa. Ha? Ritawa ufa Komori. De rijo warenga wa Maore warivukisha iziroho. Rije riwarenge rende raula wa Komori wontsi. Wanyawe, na mafitsi ya ina yaziye. Ya mafitsi ya ina yaziye kwezi. Wasi pia rina plasi, rina plasi za mazamba, ka wasi kula mtru ana mwana plasi wahe, wa ulima, harumwa masiwa tu yayo. Mtru atsaho i plasi alime, na zunguhe bwano ho alime. Yelewa? Donc wananya imbwana iyo tsitsojua yakamba tsisiwani. Wami. Tsimwambiani imbwana iyo ya mbali. Vo rije harumwa imbwana ya wana na Azali. Iyo, aha. Iyo toujours iyo de mbwana ndziro. Mbwana ya wana na Azali Asumani. Be imbwana ya ukamba, mwahifanya mba kamwaelewa, wa Komori mlio Farantsa na mlio Komori. Na ika msidai haki yangina na mdai. Be mwamohima mba mna Komori, Maore Komori, irege Komori. Iyo, wasi wajeni rilio Maore, wami kamwe de nihimao. Na iberamu, nrenge kapsingi ya mu Afrique. Aha. Mwahika 10, Farantsa, risika 100 Maore. Wantru wangalie, amba bwa Wakomori 10 tsa wanu walio Farantsa, wasidai Maore irege Komori, basi vuhimi wananyao wa Komori, wapara 1000, wasirongoa amba hayi. Yelewa? Vavo iyo sizia lisuala lilo. Tsilizia vavo. Be vavo nsiregea numna hansidzeni vavo. Yelewa? Amba nahika kweli. Nahika kweli. Leo vani risangamia nandza, risifa nandza, risitaambiha, ra maondoni. Wonsa bo hanyo asire mwangwe, zitandra zangwe. Vani karisokubali, musaha Maore tsena msirongoa amba wananyanyu, wasi wananya na wao. De risaha badarare mwangwe, rafungwa tandra zangwe, musaha na wa Maore waremwa jaungwe. Musaha Maore waje waremwa ngwe, rike sawa sawa. Remwa ngwe. Wa Maore wasende zungu wa hoho wali, waviri waja rivutsia mwashiteku bwana rafungwa. De musahaule alio na izinguvu, ajao arisaidia, rije ritsanganisiwa remwangwe wontsi. Na mkeradhi, tsimwambia na mana eka mna ntrongo. Ikomori rina gashi. Na rihime ruwane, umwendza shonga wo ramwambia nalio vavo. Ibilisi walo vavo. Riwane rihedze ligashi. Na hika kweli, ligashi la ihe ya Komori, Ikomori ya Mori de Katari, lera iyo, Wamaore watsojua warongowe amba risenda Katari. Rake, na wananyatru betsa wade Katari. Beka ndza, goshi na ndza, koti na ndza. Ha? Mwanadamu umu usumona ntsawa zihumu. Ha? Abaki de ufa. Riende rangalie mtru alio amba asila asubuhi, mtsana, uku, rimwambie amba kojo ripare hunu. Na mrongowe rena. Vavo ntrongo zinu ami ntsaha zife. Ntrongo zini ntsaha zife. Na ika mna ntrongo, Asumani Azali, de ya lazimu mwambie, na ika mna ntrongo. Wanyu mbingo iziberamu. Na mwambie de Asumani Azali, amba waye atsojua wanie mipaka yahe, avelehe lijeshi, lije liwanie mipaka yahe. Beka msusaribie. Mana wamna himkio mwendza shonga ule. Avuru libange lahe, apihwa na isirikali ya Komori, amba mna mablizo bla. Walio Maore wawane. Mkini, muribingia maondo. Mkini muribingia maondo. Muribingia ajali. Mkini muribingia ajali, kamwaribingilia hairi. Yelewa? Kamwaribingilia hairi. Wamna hiwona itrongo ile matsozi de nshukuli yao. Na himkia mnono. Asijave, enda hiveluha na isirikali ya Komori. Aje hima balama mablizo bla. Na ruwane, ruwanie mpaka we ntsi yatru, na mtowe roho. Mojue mana nono ala gokalte zile. Wamna hiwona hali ile, na ikabwa mzua naona ulada. Naone lada be wamna hiwona masululi ya matsozi de ya nshukuli yao. Matsozi de ya nshukuli yao. Yelewa? Mana rimwambiani, kamsuyelewa. Rimwambiani situation iliyo Maore, kamsuyelewa. Yelewa be. Na situation iyo, zitrongo zilio vani pia, mzungu datsojua unamna aswarifu. Yelewa? Mzungu datsojua namna aswarifuo. Mana wasi wontsi, rilio harumwa ishisiwa ini vani, karisienshi zo mzienshiwo, yo de mana mlio Farantsa, namwambiana mana hika kamsendebeleha na makritasi wanyu. Na hika musiria, kamsisubutu mwenda mwabeleha na mapapie wanyu mwaba Farantsa, mwaregea Komori. Mwaja mwarambia ivo wasi rilio hunu amba regee rike Komori. Neka msiria iyo, basi namheye mje Maore, mje mkentsi Maore, mwangalie, harumwa mezi mitsano, mwangalie situation iliyo Maore. Na hika kweli, be msibinge tu bera mwamba mna Maore rege Komori. Wasi dua, de ruombao, Mwezi Mungu azihire uwade unu. Yelewa? Wanyu mna makritasi ya Shifarantsa. Na ika mna ntrongo, namheye mje mwangalie situation riensho Maore. Be iyo kaisu yenshiwi, Maore weke wahitsi de yenshiwo. Wallahi l'adhwim. Maore weke wahitsi de yenshiwo. Be wasi situation yo risu yenshi wontsi. Taabu ndziro zo pia risizienshi wontsi. Tsiregea nimwambieni. Taabu ndziro zo risizienshi wontsi. Yelewa. Tsimwambia namba dujani vavo. Tsika tsitsulwa izinguo ta mtru akona mordesku na dzwala. Vasa. Izo mpesa. Eswa hao. Tsitsulwa izinguo. Tsibubulwa. Tsita tsitsulwa na izinguo. Vani mtru kasikentsi Farantsa, Na mdjuwe rabu izi kweli, hale ziliyo, muelewe. Rihime pvwadzima pia, wanadamu, ruwaniamba. Mwanashisiwa wa Maore wo nde umvuli wa masiwa ya Komori. He, na utia amani, wanyu mlio hoho, na mke radhi, mke hayi amani. Na mke hayi amani. Mudjidjuwe, mtru ahilawa hata ubuje, kusi haho, mtru ahilawa, mtru kalishi hanyo, be mtru ulisha karo. Mtru ahipvira ndzia pvwahano, mtru ulisha wema. Mana ntrini kamsihima qualité zo? Mana ntrini kamsihima namna iyo? Wanyu mwambilwa amba risikalia radhi rahimo na nono qualité zile. Mjinga ndatsokalia uradhi. Yelewa? Yelewa, de halo kamwe. De halo kamwe sirikali ndiyo tu. Ndiyo tu. Rururu. Ndiyo tu sirikali wau wau. De ntrongo kamwe iliyo. Yelewa. Basi pvwahano pvuliyo pvwema, wantru kawapvwamenye, wantru kawapvwamenye. Yo de mana nimwambiana narirengeledze hatru. Be na ika karisirengeledza hatru. Alaikum salam. Yelewa. Rendez-vous. Mbani, bali katsu. Ah, d'accord. Ha, rabzi turenga. Sa direct wao. Ah. Nge mwambia atsuvi. Ambia, ambia shiri. Ha? Tiens. Merci. Toujours. Naam? Ah, tsi mbali. Pia. Tatsi hali pia be. 250 tu sirenga kamwe. Mkome Azdin, wasil. Watukufu risitia mwana tini baone nangalie maclient pvanu mara moja watukufu. Patron. Na munilinde mwana pavi. Nde, tubiye, bali tubiye. Atsi. Mwangalie na ule beti. Iyo na shituna kana tsumbeo. Sami Kwezi. Sami watukufu Kwezi. Pepo ya duniani mama, nde yanizaa yanilela, yanifunda ena njema za akhira na dunia. Pepo ya duniani mama, nde yanizaa yanilela, yanifunda ena njema za akhira na dunia. Ngamombeyo salama, haina njema afia. 10 centimètres ritsoenda, be tswa 100. Sami Kwezi watukufu. Mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira ni mama. We Mngu Jalla wa Iza, nipve njema zo mwandziza, enuru ya mama hangu, ohangu itsizimi. We Mngu Jalla waiza, nibe ndjema zo mwandziza, enuru ya mama hangu, ohangu itsizimie, ngamombo uha Mngu, asubuhi na jioni, ubarikie mamangu, za heri ulimwenguni, ngamombo uha Mngu, asubuhi na jioni, ubarikie mamangu, za heri ulimwenguni. Mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira, mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira ni mama. Samaha mndru natsahe, raili mama na muo, mwandze raili edjafa, ba mama inu neema. Samaha mndru natsahe, raili mama na muo, mwandze raili edjafa, ba mama inu neema. Tsikose radhi yahahe, ba kiyama kudjavuka, msihe mindruni hahe, radhi uitsahe naye. Tsikose radhi yahahe, ba kiyama kudjavuka, msihe mindruni hahe, radhi uitsahe naye. Mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira, mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira ni mama. Donc wananya kwezi, vavo rika harumwa ezimbwana zizo, nisifikira amba wantru walo Farantsa namngalie ihaki, mtunde mdunge ezihaki, na wantru mlio Komori muyelewe ezihaki. Maana halo vavo, wami ntsu amini amba wengi ndo wayelewao. Yo nde mana vo djana namwambiani, hukamba hewe, karisina ntsi. Vo nde rende tsaha wantru amba ridje riwakolonize. Karisina ntsi. Wantru ukana ntsi. Vo watsaha wantru wangina mwawakolonize. Zintsi zilio shitru, zilio na zintru, ndo wazunguha ntsi yangina wangedza. Ye wasi. Ha? Wasi wantru rishindwa nuona ntsohole. Ntsohole. Ha? Maore vani tsumwambiani shitru mwiyelewe. Maore vani, kapvwasi mntru alao ntsohole ya ordinaire. Ntsohole ya ordinaire yo nde ntsohole riirao Komori, wasi riilao. Maore vani, kula mntru intsohole ilao vani parfumé. Parfumé. Ta wasi wadjeni wantru watiti, parfumé. Ordinaire yo mntru ufanya mhari. Vavo ntsani mwanyeseni. Wasi ntsohole ya ordinaire yo rishinda. Upara amba wantru wapvitsi mezi 6, 7, amba kapvisuonehwa na kilo ya ntsohole. Vavo wa Maore msuwatsaha mdje mwarendeni. Au musa wantru walio Maore mdje mwarende ntsena. Namrongowe rina. Yo nde mana wami ntsaho mlawe, umraha uwo muulawe. Ivo. Wantru wapvumuwe na ntrongo zangina. Rimdunge nde ibilisi. Rikwana mbwana vani rangu 2018. Tara ipara 2024 tiyo isidja. Likolosi kumba uvundro, ya lazimu rumdunge, nde risha risilishe mbwana. Basi dimanche yini. Rahimona ni dimanche yini. Mlawa mshukuma vareni. Namvulishiye, wami démocratie. Nishukidza wangu wantru. Rihime rimkontreni. Nishukidza wangu wantru. Rimkontreni. Ha? Au rumwambia nama mudje hunu. Vo wakati wo rege. Rikubaliana pia. Rimwambieni, risihima vanu rimwambieni, rirenge ne zibera mrangihe. Hey! Kula mntru. Na mbinge ya makritasi mlo na Ifarantsa o pia, mwamlishe Mfarantsa. Mudje, mudje muripare pia rikubaliana rike hunu. Hana mdje. Nangalia mamtsosubutu muifanye. Nambinge pia. Buisabilwa makomorien walio Farantsa, na ika wa 400 000. Pia namrenge makartasi yanyu, muyabelehe, mwende mwambe Omfarantsa, munge harwe z'avion mregee. Wakati orangalie rena, amantru wa pia warege pia. Namke radhi. Dimanche. Dimanche. Mwaishuka dimanche ini. Dimanche yadunga. Wasi ritsosisa wantru wanyu, watru wantru. Netsoka uyike. Yelwa. Zini mbwana ya lazimu. He, wanyu kamsono mwendza shonga uwo. Izi ntrongo asifanya Okomori. Mtru ya lazimu ruwane na waye. De msha msuwana na ntrongo zangina. Ewa, ndeshi, na mbe tu. Sironga mamsini batu kati rangu de wanyu, mazifu. Kavwa stand. Kati tu, c'est bon. Intiniyo enzutsi kali ya radi. Wo mtru mtukufu. Amina. Tsidalo. Ansaidianye ngira hana zizo. Mana mwanadamu de ule ajuwao ntrongo ndjema. Tsi de namna yo, mon frère. Aizu. Wala. Basi. Wala. Enzu wo mtru mtukufu, mashallah. Ewa, nisho. Mawoyi kadeziwa, tsena woyi karujiwa, mama mndru mfwaria, mahadisi yajibiwa. Mama woyi kadeziwa, tsena woyi karujiwa, mama mndru mfwaria, mahadisi yajibiwa. Ndo mjibu hawelevu, tima hiyo yomliza. Sami watukufu, sami nsiregea na wanyu, lera sa tsalemewa. Sami nsiregea. Mpaka lera ntsanu. Hawelevu, tima hiyo yomliza, wotsonazo mdendea, ndrongo zendo yajibiwa. Mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira, mbepvo ya dunia, mbepvo ya akhira ni mama. Ushindi huliba. Wangalizi wandzani ikao ngamdunga wa harumwa ye Facebook FM, waswili harumwa ye Light FM depuis Comores, udjilia harumwa Info. Assalamu alaikum. Amile ikao ngamdunga wakati lanu wayo ngasi Wono ho. Ngalia tsena tomono ho rina kautsono. Betsu amini fiti fiti. Donc wananya kwezi, watukufu na ripartage video ritie zi j'aime. Donc wananya, endra kamwe warumezo. Wananya, naritafadhali. Naritafadhali. Ha utaratibu. Mezi. Tsembe ya tsikana makasi wangu tsiyo tona. Naritafadhali, rifikirie nde maesha yatru, na ya wana. Rifikirie hale ritsoshindao, tarishinde, marahaba rinunue. Wantru walo ntsi djwatru wale ntsoho le nzuru wajau. Wantru wale mtsana asubuhi uku, naritwalie namna entsi yatru itswenda umbeli. Rilishe unafiki. Na vavo neka ntsumwambia na mtafadhali, vani ka esi kamba roshindo regeze Maore tsena, tadjeli mwakoshika mavare ntamparavi, kamshini mwaregeze Maore. Iyo madza fini fini. Komori namna iliyo, namlishe ntrongo ya Maore iyo be yo kaitsojua. Ritsofa wana wafe, wajuhu wafe, mori de hale mabakoko atru, waka vavo 75 Maore, Maore ta, wafu. Wasuwa jau, risija tarife. Wana mana, kapvwasi Maore, atsokubali wendra enshi ya maesha aliyo Komori. Ya maesha aliyo amba wasi tu karishinda raya yenshi. Risitrala rahifa mabaharini. Wao wala wendro wa enshi hoho. Vavo narilishe revu iyo. Narilishe ntrongo iyo rangalie avenir yangina. Yo de shitru ntsono mwambieniyo. Beka esi kamba vani moshindo hima, tabuze ntrongo. Kamshindi mwatsovinga eziberamu za dunia tasikomo. Tsimwambiani. Be intabishao, de vonikiao, wantru wahimao, waisaribia amba wana mabluzo blanc, Maore na wawane. Iyo de yangu, nilio vana mba tsitsokubali. Karitsokubali ramlishani mwalagua, weke, kamwari bale zihanyo. Rimwambie namba wo wadui, wo dhwalimu, wo uhusuda. Yelewa? Maore, waye kasitumense na atulwa visa, endre Farantsa. Waye amotsa endre Farantsa asenda na ndzia zahe. Amotsa endre La Réunion asenda na ndzia zahe. Wasine rofa, risifa sibabu tu mtru atilwa mwana visa, wendre Farantsa. Na wasi wangamia uwana, udza mazamba pia ta ya Komo. Wasi udzana, neri pare tu visa waswili Farantsa. Vavo kwezi, rambilwa amba roshindo mwambia Maore takie vavo. Yasuka amba Maore wajau tu kadjibingilia hairi. Yelewa? Donc vavo kwezi, nakotsanu mna hansidzeni iyo vavo. Mana badameso dimanche. Badameso dimanche. Mwahila wa mbingi ziberamu zanyu, riakowana na Azali, riwana na Azali vavo ta risuwana na Azali. Na hivi mwaivinge ziberamu zanyu, na mjue trongo zanyu musifanyao. Wanyu mlio Komori, na mlishe, mlishe. Maore hunu, na mvulishie, ya maesha ya Wamaore, kula mtru ana inyungu ya congélateur yahe. Na mvulishie maesha ya Maore. Kula Maore ana inyungu ya congélateur yahe. Ana ili gari lahe. Bwena ana gari lahe. Mwenye ana gari lahe. Na mvulishie. Wana inyumba zao. Na mvulishie. Wahila wa direction wasenda mahazini. Na mvulishie zo nimwambianiwo. Yayo nde ya maesha ya Maore. Uyelewa? Wahimotsaha wasila asubuhi, wali mtsana, wali uku. Namvulishe zo nimwambiano pvanu. Uyelewa? Wasi, masiwani hatru hoho. Lanswiri ya himongia. Kula baba, mababa wo pariya tama. Amba watsopara habi kilo ya pwere. Waipvinga udagoni. Wantru pia kapvuna tajiri, kapvuna maskini, wantru wendre uwana harumwa maburuweti. Kula mtru atsaha umwa kilo wa pwere. Na ika paranga mwana mpesa. Uyelewa? Na hikauli suku moja, kira moja, harumwa suku. Pvapvo usifikirire suku ya pvili. Amba sabu utsopara mwana kilo wa pwere okutsompara. Watukufu namtezi dje mbapvo, be wami tsamlihidzani. Wami tsalihidza mtru, nisilagua ntrongo za kweli. Pare rilishe sta sha ushizini. Rijue rangalia maesha yatru. Namtezi dje mwananya, msudhihe, abeka karongwa na ipvani. Tsalihidza mtru wami. Tsirongoa hatsi ya kweli. Mana Mkomori wedjo na vize. Pvanu nahirongoa amba pvani lanswiri, wababa tru pia, wasende linda ya maburuweti wanafi waje, wendre watsahe mwa kilo wafi, pvapvo pvwa wantru wasuona kamvize, pvapvo abeka sirte za sheri. Ha? Pvwa wantru wengi, wasilindra lanswiri yahingia, wasina hana pvwa hanu watsopara kilo ya ntsohole. Izo pia zifu kasi Maore hunu tsena. Hunu kazipvo. Harumwa mwezi, wantru wo pia wafanyo hazi, walishi maguni ya ntsohole ya udagoni hawo. Izi nyungu za mabawa, nyungu za congélateur zijaya, izi frigo zijaya, umwana amolila, yaourt, enda renge yaourt ule. Mwana mtiti morde wo, wo shino djo muhentsi Komori. Namnambie rena. Mwana mtiti wa Shimaore, madzambilwa yaourt. Enda renge yaourt ule. Ha? Ha? Namrongoe, namrongoe rapzi rena. Wana wao tu woshindo lelwa Komori. Wanyu kamuono. Wakomori wanyu mlio Farantsa. Wanyu kamuono mwahipvinga wana wanyu waja Komori. Ka Ngazidja, ka Ndzuwani, ka Mwali. Kamuono amba majio vura. Waibaki siku ya handra, ya pvili, ya raru. Wasidemande wapare mwa yaourt tu kawasumpara. Maondo yolawa. Wanyu kamuono amba maondo yolawa. De pvanyu mtsaho wanyu wana wale yaourt Farantsa, na wana wa wanyawe waregee Komori. Aha. Nambie rina, taya maji, ye maji tu kawasiyapara wayanwa. Kawasiyapara wayanwa. Denda tso mkubaliwa na hatsi yanyu. Na mwarenge wanyu wana, wasile yaourt, waje pia Komori. Pia na mwangulidzana, mwana, mdjuhu, pia na mregee hunu. Mdje regee basi, regee Komori pia. Na mregee hunu mdje. Mwangalie amba siku ya raru karatsotowana ya matso. Ha? Udhwalimu na uhusuda. Woka wandresa wantru pvwahano. Woka wandresa wantru pvwahano. Ra masiwa mararu tu kawashina wandresa mwenge. Basi wadjuwe ringa shisiwa ya nne. Mwana mwenge unu kamwe. Masiwa mararu tu kapvwasi mwenge. Kawashinda wenedza mwenge. Mudjuwe ringa na shisiwa ya nne. Masiwa mararu tu kamshina mwanunua ntsohole, wantru wayila. Musahana la nne. Ha? Neka musaha mwalime, na kamwendre Mwali, be pvwa place pvwa wana zisiwa walio hule, na Ndzuwani. Wana masiwa, wana zisiwa wadja ya dahule. Neka musaha place za ulima, wantru wasumane. Iyo de mana kwezi. Amba pvani nsumwambiani pvani pare dimanche. Mwahilawa pvapvo direction de Azali. Risuwana de na Azali. Kapvwasi direction ya ubinga beramu. Amba mna Maore Komori. Na mlishe pvo. Zinguo zilo Farantsa sokoma pia. Tazihise. Wanyawe. Wasikarikia dje? Mna président wa Union Africaine. Kamwambia, ka kweli. Amba basi, wao président wa Union Africaine. Namwambie, atsodjua pvinge jeshi la Afrika, pia, neka kweli, atsodjua pvinge jeshi la Komori, arenge la Tanzanie, Dar es Salaam, arenge pia jeshi la Afrika. Adje arenge mana ini ya harumwa imipaka ya hibi. Basi problème ilio ndembi. Namwambie nde président, zabaki tsi zanyu. Neka mpaka wa hunu wahe, namwambie, waye nde atarumuo, waye nde président wa Union Africaine. Abelehe pia, hayi, Afrika ina ntsi ngapi? Ha? Ntsi ngapi nde zilo Afrika? Pays ngapi? Asumani, wakotsaha président Union Africaine. Ka kweli, be karisumone nono pvani, aihima isaribia wana walio Maore, wahiwa pia hamba wana mablouson blanc, wawane. Kamna ntrongo, mna Union Africaine pia, na mbinge majeshi yalio ho pia basi. Unu mpaka, msa mpaka wanyu be. Mdje mrenge. Iyo nde mana kwezi ntsa ntrongo yini, na mtafadhali, rielewe, izimbwana ya lazimu rizuwane, baada meso 2024. Musa toujours mumbe Azali bandzane. Musa toujours mumbe Azali bandza hata 2030. Basi Azali ahiruma hata 2030. Risumwambiani. Na mshuke fete ne ziberamu. Be 2030. 2030 yahingia. Yelwa. Mana asimprépare mpembe za muhunga. Uwo airwamba ana fatuhu. Magarato ya mpembe ya heta muhunga no atsonge omoni. Ara adjarenge pvapvo yezi, adjarangamidze pvapvo Ndzuwani. Basi risumwambia namba 2030 yahirema, rahirenga, mpaka 2044. Azali arumu maha 14, asidjo ruma maha 14, madza arumu minane, madza arumu minane, 2016 ta 2024 yo 8 ans. Hewe, mtru nasubiri, 8 ans, ahirema pvapvo paka 2000 combien? Ahirema 2030, yo 14 ans ya yezi. Rahirenga, rahirenga turu yini. Rahirenga turu yini. Rahirenga i 2030 iyo. Non, mpaka 2044. Mndzuwani atsorenga o 2030 mpaka 2044. Mwali atsorenga o 2044 mpaka 2058. Mngadja arenge ta 2062. Ewa, pvapvo madza kapvu tsena Mkomori. Rifu pia. Pvanu ta 2062, libeya lini madza pia pvapvo rilalia ha nadzi. Rilalia intsontso. Yelewa? Pvapvo risipvendza riregerje rimwambieni. Amba msudja mwakentsa mamna Maore, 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 be baada meso, Azali ahilawa 2030, mwadja mwaelewa mba Azali arumu maha 10, au maha 5, mpaka 2044. Na wasi riswambia wendza shonga wa kutuzi. Amba mtru na asibaki ta Azali ahipvinga ta 2030, apvinga mwendza shonga ukutuza djanao, Mndzuwani amodjorenga yezi. Risumwambiani kamwe, risumna hansi dzandra ngupvani wa kutuzi. Introngo zizo, ribuze, pvani namvulishe bwe bwa ntrongo pvani, namwambianiyo. Namwambianiyo nregeoni irongo. Lazima, tsimwambia namba kapvwasi shuwa yangina. Ambassade ya Farantsa lazima ilawe Ngazidja. Lazima ilawe Ngazidja, ike Ndzuwani o Mwali. Be, Mndzuwani ahirenga pvo, ambassade lazima ilawe Ngazidja. Ambassade, non, non. Kusirongoa amba usitadza, usimdunga hantrini, ambassade lazima ilawe Ngazidja. Ambassade ya Farantsa lazima ilawe Ngazidja. Na naikatsa prezida, au wa mtru fikira za bega za uprezida, Ambassade lazima ya Komori, ya Farantsa yo ilawe Ngazidja. Définitif, ilawe Ngazidja. Wahadji, wahadji. Ya mabwidzi ya Fatahu, libwidzi la Fatahu, kalisi profite tsena mpesa za wahadji. Risumwambiani kati vérité pvani, watukufu namtriye zi j'aime, wanyawe. Wanyanyangu, wanyuka, Wandzuwani kawapvo pvana udjedje. Ha? Wandzuwani, wa Maore, wa Mwali, hata wa Ngazidja, kamupvo pvani. Kamshina mwarema zi j'aime ha wengi, mwapartage i video ha wengi. Fatahu. Fatahu. Pvani ifaida ya Komori, rielewa ha uzuri, rijua imaana mumdéfende wa Arabie Saoudite. Wallahi la adhimu, mana mwamtowa Katari, mumdéfende wa Arabie Saoudite. Musirapva wahadji. Wahadji ne msiwarapva. Mutsoyelewa. Mutsoyelewa. Lazima ambassade ya Arabie Saoudite yo ilawe Ngazidja. Lazima kula trongo yapatana na wahadji. Kapvwasi tsena Fatahu na ilibeya lahe na wantru wa Azali kawasitarumu tsena wahadji. Tsumwambia namba yani mabwidzi. Yani mabwidzi. Yani mabwidzi. Wanyu kamwamini na imo mwambia nshitu. Tsimwambia namba yani mabwidzi. Tsa wanu wangia taharwa ihedja. Hayi, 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 la haula la quwwata illa billahi al-azim. Yani mabwidzi. Yani mabwidzi. Fatahu lo bwidzi. Ha? Hey! Fatahu wa mera wa Moroni, kushinda waturuku ihedja. Kushinda waturuku wahedjiwo Maka. Wadunga pvapvo, wahiwarapva makokwatru izi mpesa. La ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Ntrahiwona wantru walawa rangu Maore. Mbio za wari wendo wampare Azali. Wami ndo ushefu wa idini. Walawe Ndzuwani, Maore, Mwali. Azali endra wahentsi. Ari wami ndo ushefu wa idini. Mapvapvo wasumremea na Azali Sama. Walawe pvapvo wendre hedji. Na ikade inamna ini. Mwono ivua yakamshukuliani mwaha zuzi. Mwono ivua yamshukuliani mwaha zuzi. Hedji hule. He, wanyu wanadamu djedje wanyu. Musomo djedje wanyu. Makoko wani pia. Mwendre mwakubali. Mlawe Maore. Mlawe Ndzuwani. Mlawe Mwali. Mlawe Farantsa. Azali endra muhentsi namba, weye ushefu wa idini Komori. Weye shefu wa idini. Mamsirema na masama. La ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Ha? La yamsa kaulillahi. Wallahi la adhim. Hey, tsumwambia na mama koko djeli mwakodjuwa. Izi mali mwibiwa ozo. Wantru wawo wamrapvani ozo. Yani vraiment. Namngaliye, wapvolwa 200 personnes Arabie Saoudite. Pvapvo zo walipvisa lipvisa. Wawo kawasenda bure. Wapvolwa 200 personnes. Wambilwa amba wawo wasipvolwa utu. Namngaliye kwezi. Basi wantru wawo pia wengi walipvisiwa pia. Wawo walipvisiwa pia. Wabuzu warenge na pasiporo 50 tsena. Ari wasendre 100 ha ambassade wa Arabie Saoudite. Ari wangedzewa na wantru 50. Na pvapvo warenge kamuna izimpesa. Pvapvo warenge zimpesa za hedji. Wallahi la adhim. Ambassade wa Arabie Saoudite kasibaki Ngazidja tsena. Ambassade de France kasibaki Ngazidja tsena. Tu verras. Tu vas descendre Anjouan. Wale putu na muhogo Ndzuani. Tu verras. Auba, wale batata Mwali. Tu verras. Tu verras. Pvapvo utsoyelewa zitrongo zidjiro Komori. Umwambie zo Mfarantsa. Kutsobaki hoho. Azali ahirenga wantru. Ahiwapvinga Farantsa. Ahendra ahiwalipvisa Farantsa. Ahiwalisha Farantsa. Tu verras. Tu verras. Yelewa? Yelewa, na ika nono asirongoa amba wasumtoa Mfarantsa kwa mkate, ambassade, enredza he Farantsa, wasi karisirongoa amba risumtoa. La. Ambassade, na ambassade yo ishuka Ndzuani. Na ika Azali aritolea mwana consulat. E watukufu kamtezi je mwanyawe. He bani mtu kajua amba, denda jibo na kajibo wa dobi. Kamtezi je mu wantru Azali waja wanipirate. Waja warimenye direct wanyawe. Kamtezi j'aime wananyangu. Be wana j'aime twa mshindini. Ya lazimu. Zo nzila kwa zo question vraiment. Zo question mangavu. Sabu mjomba zo question mangavu. Wantru wani mana wamtoa Katari. Katari akakofaidisha de Wakomori wontsi. Akofaidisha wantru watiti. Akowahaizi lekoli. Awahaizi ile lopitali. Awahaizi nyumba za vide, za uvinga izi wantru wapare zifi wale. Afanya izo. Mana wamtoa Katari, wamtsaua Arabie Saoudite. Yani de ya magwenzi. Arabie Saoudite, wasipara wahivolwa iheji, wahangamidza wanadamu no wahirenga izimali. Na mvulishe zo nimwambiani okwezi watukufu. He, abega kentsi vana mwambieni kweli. Vani ifaida ya ambassade de France, na ifaida ya Arabie Saoudite, iyo wallahi l'adhwim Azali tu verras. Izo sisi twangadja. Izo sisi twangadja izo. Sisi twangadja. Izo sisi twangadja. Shitumbilizi izo. Izo kasibaki ngadja. Izo de zatsongesa muripatsa uhasara. Izo de zatsongesa muripatsa uhasara. Wantru waimwenda heji, 200 personnes, na mfanye hesabu amba zo riali ngavi. Kula mtru vavo alipvisiwa, même 4000 euros, na mfanye tu 4000 euros fois 200 personnes. Yo 800 000 euros. 800 000 euros. 4000, turefanya 4000 euros fois 200. Vavo wendre wasaike 250. Wangedze tsena. 4000 fois 250. Iyo 10 000, hey, iyo 100 000 euros. 100 000 euros. 100 000 euros. Na mngalie 100 000 euros yo isinge uposhoni ha Fatahu. Fatahu ule arilihidzao, ule afanya umbushu, Moroni atowa Ndzuani, ana 100 000 euros, hejaini vani. Vavo yo tsi vavo tsi de yo turasa, vavo ana na zangina, wayena ilibwidzi la Azali, ile de mana Azali aja komrisidza Fatahu, mana Azali ajua amba Fatahu asirenga wajau. Watukufu wendza zongawani, wasiibia ta iheji, ne wasiibia. Ta wantru watsao wendre wamzuru mtrume, na wao wasumwibia, wasihiba. Yani mabwidzi. Tsimwambia namba yani mabwidzi. Azali Ambari, Fatahu, pia yani mabwidzi, mabwidzi. Na mnambie rena mana kawatso mtowa Katari. Na Katari waye kasina billet za avion za uwapva, waudze, watajirihe. Basi ambassade iyo. Ambassade iyo na ika ambassade wasibaki vavo. Wo kasibaki tse ngadja. Wo kasibaki ngadja tsena. Wo kasibaki tsena ngadja. Zini hulu katini. Zini hulu katini. Ata mtrume, ne msimuibia. Haula la quwwata illa billahi l'adhwim. Yani koli yani makungufi. Inde mana kamsikilala, mutsahana emaore. He, kamusitosheha na zizo. Yini vani de mana kweli Katari mbidziwa kwezi watukufu. Vani mwono izifaida za Azali wahano zilio. Abu zabeleshedzewa na izi conteneur za mabaribari. za magwendzi. Yini nde imwangamidza omwendza shonga unu. Basi, wami nsirongoa amba kula mtru aliyo na famiyi yahe. Abeleha wamba asumbeleha Arabie zi Komori. Pvo endre apashe endre Arabie Saoudite. Kamkaradhi. Kamkaradhi be, bani msangedza uwidzi unu msuwangedza. Kamkaradhi be wasi nde rangedza uwidzi unu. Kamkaradhi. Be wasi nde rimwangedzeo Azali nguvu. Enda venyedze mwa mlango bo ushe. Be ntsotsaha nurume tsena. Venyedze mwa mlango. Kamlishi be wasi nde rimwangedzao Azali nguvu. Kamlishi be wasi nde ratsonga ta Azali alo namna ini. Lini nde uwidzi unu utsokoma Komori? Kamlishi be zisiritolesa matsozi. Kamlishi be rahiwona halini risilila. Haula la quwwata illa billahi al-azim. Wendza zonga wani kawana tabwa hano, bwa ukamba, waona amba bantsi bwa uhiba. Haula la quwwata illa billahi al-azim. Yinde mana Fatahu. Mbio zahe pia, wahadji, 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 wahadji. Ha? Iyo nde mana kwezi. Niregeo pvanu wambiwe Wakutuzi. Amba Wakutuzi. Mkutuzi ritso mkio tsena. Ahimi pvanu amba ana malambe ya Confédération, na malambe ya Ukutuzi. Wanyu msijue zifaida za intsi ya Komori pvahano zilio. Ha? Fatahu tsuwana sirenga kamwe 100 000 euros. Ha? Idirisi Musa, ahimotsa endre Farantsa asendra dakika. Mdzuwani paka uvire baharini ufe, baharini. Msija mwaikentsi na malambe. Na rijue faida zatru pvahano zilio. Riwanie nguvu za mwili zatru ajau. Mja mwakentsi amba mna Ukutuzi, Ukutuzi. Na isirikali ya Azali yahijibiwa. Mwambilwa amba utasukuka watsojibiwa. Ha? Mojua ezi faida zingi yo Komori. Mojua faida zingi yo Komori ama ngapvi. Ini nde imana, muonao wamhentsi Sambi pvale, na Salami. Faida ngapvi? Basi mtru atsojo hima una Ukutuzi pvanu. Badara wala pvia wo wahima uho wamba wana Maore Komori. Risimwambia na wanyu Wakutuzi. Ama kamsijua pvahano faida za Ikomori pvahano zakentsi. Na mlishe usera, mlishe usabwa, riwanie zi faida. 100 000 euros ini sizia harumwa iliposho la Fatahu. Ngapvi, mojua immigration ya Komori zimali zihibwa upvapvo. Mojua wanadamu wapashie, wapvahidziwao, wapvolo passeport diplomatique. Mojua zimali za trafic zifanya Ukomori, zidjiro, zipvira Ukomori. Mojua amba zo za ngapvi? Mojua ezi trafic za maambassade wa Komori wasifanywa mwendze na wasifanywa Komori. Mojua zitrongo zo. Basi mwahidja na Ukutuzi pvanu. Mtsoelewa. Mtsoelewa. Mtru atsohima wadja na malambe ya Ukutuzi pvanu. Tsi hale ritsomwambiani, ritsomparani na madzina yanyu. Mukutruwe na Azali ne famiyi yahe ione lada. Mwahikutruwa faida mlo na itrini? Ha? Neka wa Maore wakutruwa wapara faida, iyo nde pvahano wadunga, na wao wadungu ntrongo ndjema rangu aswili. Be wasi wa Ndzuwani raikutruwa sipara itrini? Rende rauwana harumwa mwana tere wa mvio, wawani. Riuwana harumwa mwana tere, mwana lashite wa Mtsamudu. Faida yangina ntsi nde rilo nayo. Ritso iparao. Musipveleha ambassade hapvi, enda fanye hazi mwendze. Zimali zifanywa Ufarantsa. Zahilawa senda nde hapvi. Franc CFA ya Shikomori, isenda nde hapvi? Kaisizia nde Banque Centrale Ngazidja. Mwahimotsa mpashiye, passeport zifanywa nde hapvi? Zisi imprimewa nde hapvi? de Ngazidja. Waimotsa mpashiye, mpaka memu mkutuwa, mwende mwapashiye de Ngazidja mlawe. Mwaimoregea, départ ire mwa Ngadja Hahaya, arrivée ire mwa Hahaya. Namuriba uhe wendza zonga. Namuriba uhe wendza zonga. Karishinda usikini tsena, madza risikiniha. Namuriba uhe, neka mna faida za uziwania, na ritsanganyihe riwanie faida ze Ndzuwani. Ritsanganyihe Ndzuwani ike na terrain ya mvio. Ritsanganyihe kula trongo yanyesehe Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Izi faida zo zibwa na wantru wararu. Wahiba izi mali zizo wayenshi na wadjema zao. Na wasi rabaki pia rahangamia. Basi mtru nalishe usabwa wa ukutuzi. Mtru nalishe usabwa. Musija mwalinda babo, tayakamba Azali arumwa imaha 14 yahe, asijola obje mwana Mndzuwani, mwaja mwahima na ushonga wa ukutuzi. Hewe, he, nsirege bani mwambieni, hewe. Lera ptsojo mwana Mndzuwani ajoruma, mwaja mwabinga mwendza shonga wa ukutuza msijana mbwa ya ukutuzi. Yelewa, na rirenge yezi wajau, rumsise ambassade, aja kentsi Ndzuwani, wa Farantsa. Mwana Mngadja ende Farantsa, mwana Mwali ende Farantsa, mwana Mndzuwani ende Farantsa. Ewa? Heja, Arabie Saoudite. Ha? Izi tini za imotolwa. Izi diplôme za wana tsawapashiyao. Wahimobolwa izi diplôme wasilamu enze. Zitrongo zo pia, mojua faida za Komori. Haleza kentsi. Basi namlishe usabwa wa mbwa wa nyunu. Namlishe sabwa wa madzu wa nyunu. Riwanie, ripare zi haki zini. Yelewa, wanyu kamsuona, amba wakutuzi bawo na mmawo moja na Azali. Bawo mmawo moja awadza. Wala watimbo moja. Twabia zao moja. Iyo de mana rimwambiani obani. Amba kabwasi risilindra ripare de zifaida. Tsimwambiani, bani tsiregea tsimwambiani. Amba na ika Azali ano ligashi na Belu na Msaidie na wao. Mndzuwani atsojo bana sa gashi lo lihe. Wallahi la-adhim. Wahila wa mabakoko, wa Nkemba Ngazidja. Wasaha utsanganihe na wana mafujari wa Ngazidja. Lukumani na Fatahu, na Fatuhu, na Fatahu, na Kiki, na Mbani. Wahimi amba wasawa rotse mwana Mndzuwani wu. Mtsoelewa. Mtsoelewa mabakoko wa miharuma. Mlio Ngazidja. Mtsoelewa. Lera izo mtsoelewa. Lazima gashi lini rilihedze kia. Wananya, tsimwambia namba risirenga yezi maha 14. Maha 14 iyo, yi mitsano, risaha rihedze ligashi. Gashi lile sambalo libwa ufu. Risaha rilihedze. Maha yi mitsano. Yi mitsano yadunga, riundre Ndzuwani. Yi mitsano yadunga, riundre Ndzuwani. Yi minne yabaki, mana maha 14. Bo rije riundre basa Ikomori. Ehe, mana Azali arumu maha kumi na mingapi. Ika ilazimu kamba ligashi liheya. Mlala mruwazi, musumremea na makotsi. Mtsanganyiha na warema matari, wakutuzi wa Ndzuwani. Musumremea matari. Basi mtsoelewa. Rina 14 ya yezi. Yi mitsano. Lazima gashi lihe bwa hano liyo. Yo de maha mitsano. Président tsoheyao, Mndzuwani tsoheyao. Yi maha mitsano. Lazima ligashi lihe. Yi mitsano yabaki, yi mitsano yadunga babu. Lazima terrain ya mvio ya Mpomoni. Ha? Mapanneaux solaires yale yatabilwa bali. Azali mapanneaux solaires yale wayatabu bali na mzungu waho. Na mzungu waho mwatabu mapanneaux solaires yale bali. Bale ujua fete, amba ile terrain ya mvio de samba kojo itia bali. Ulorenga uvi mzungu, endra tabu mapanneaux solaires Mpomoni vale. Yayo risiya vitsa fi nari jahannama. Mapanneaux solaires yayo risiya tsampua tsampua. Terrain ya mvio isiregea vavo vavo. Yelewa? Kamsiri piège tsena. Terrain ya mvio isiregea vavo. Yo madza prince wa Katari, izi mali madza zo azi za muhononi hahe. Za umuhononi hahe, za urengeleza terrain ya mvio ya Mpomoni yo. Yelewa? Mapanneaux yayo risiya ndresa kavu mwenge. Kavwasi ta mapanneaux ya ndresa mwenge Ndzuwani. Mapanneaux yayo yasenda fi nari jahannama. Azali na Belu. Panyezi ndzini. Mtsoona. Mtsoelewa fete. Yelewa? Swamahani kwezi watukufu. Mtsoelewa. Mapanneaux solaires yayo risiya ndresa na mordo moro wa jahannamu. Watukufu namreme zi j'aime. Be ritso piratewa. Namreme zi j'aime wananya. Hewe, abeka sumraini. Abeka de mwana mtru alio na anyu vani. Donc yo de mana wananya watukufu. Riwanie de izi nguvu za mwili za Ndzuwani. Kavwasi kamba mtru ajifanye faible. Nisikutua, nisikutua. Tu es faible. Lazima vurenge mwana Mndzuwani yezi, ajifanye mtru baba wa jau. Ha? Na ika kula mshenzi, Msaidie Zizo, Belu, washenzi wao pia. Ruwanyese wa jau. Lazima ke mtru ake mwana mtru baba. Mndzuwani atsorenga yezi vavo, lazima ake mtru baba. Adzikaze. Tsena vavo kasilale Ngazidja. Ahima mba asendrelala Ngazidja, be Lukumani atsomuwa. Na Mpembe Magarato ule. Ule afanya izi mori muhunga. Wende nyau baharini. Watsomuwa Ngazidja. Vavo lazima wa mwana Mndzuwani atsorenga uyezi. Lazima Baiti Salama yaheke Ndzuwani. Na eka Wandzuwani wajo tsangani hawamuwe, be kamba wauwashao. Lera iyo vavo watsoelewa. Mana idunia pia itsojua ma Mndzuwani kajivenze. Yelewa, Mndzuwani kajivenze. Raikentsi, Wangazidja, mbe kali mbe. Basi vana ntrini wasirienga nao. Mana trini wasirienga nao. Mana trini karisivenzana. Mbe kali mbe, c'est normal. Neka wasijivendza wao, be kawasirivendza wasi yo yangina. Mana ntrini wasi karisivenzana jau. Be Mndzuwani asikade adui ya mwananyahe Mndzuwani. Mana ntrini. Surtout Wakutuzi wani, wa maondo wani. Surtout Wakutuzi wa maondo wani. Mana wana ashitwirwa uheni, harumwa izi roho zao. Yelewa. Donc wananya, risuzia vavo kwezi watukufu. Risuzia vavo kwezi watukufu. Wakomori, namvulishiye makalima mtorosha mwalagwa vavo. Namvulishiye nsiregi ya vasa mwampavi. Namvulishiye parole mtorosha mwazilagwa vavo kwezi. Namvulishiye wanyu Wakomori kamsielewa. Amba tawa Maore tsaono wajua amba wawaniye izao basi na za wananyao, wawasaidie na wananyao. Namvulishiye, ini mo muyengao. Wo Maore daimba namna iyo. Hana mvulishiye. Kusambilwa amba uke blizibla. Nono asija usharibia amba uwana na wantru mabareni Maore. He mwana, soma. Soma uyelewe stanafu zaho na za wananyaho. Ujue zitabu zwa mrema mdzade waho. Mumkia mtoroshamu. Wallahi la adhim. Taupara bandiri mwambiano amba ritsoonana watukufu. Insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Vavo risumia Mungu ikamba wananya walio Farantsa ikamba wakia. Ikamba wakia, makio yao yakia. Izo razilagwa vani. Na wao walo Komori wakia. Mbwana ndzima. de Azali Assoumani na ikaumu Lutu yahe. Azali Assoumani na ikaumu Lutu de ruwanao na wao. Mtru atsola wangia zangina, risitsambadze mbwana, risitsambadza. Donc wananya kwezi, marahaba Union de l'opposition, dzitihadi mwazifanya kwezi watukufu. Maître Mahamudu, Mzimba, Fahami Said Ibrahim, wontsi yanyu, Barwani, wontsi, wontsi, wontsi yanyu. Il faut mwahifanya dzitihadi, rielewe. Na wontsi, kula mtru atsohima pvanu afanya dzitihadi. Ahsantum, marahaba. Imbwana ndzima, risuwana na Assoumani wa Azali. Rilishe zitashaushi nyengi, karishindi rawana mbwana mbili, au ntraru. Na riwane direction yatru, Assoumani Mkabwabwa. Assoumani Mkabwabwa. Iyo de mbwana ya lazimu riwane wananya watukufu. Na mtafadhali. Taupara pvani adhani tsiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.